Samal ajal tulid mõned sinna ja jutustasid Jeesusele galilealastest, kelle vere Pilatus oli seganud nende ohvritega. Ja Jeesus ütles neile vastuseks: kas te arvate, et need galilealased olid suuremad patused kui kõik muud galilealased, et nad seda on kannatanud? Ma ütlen teile, ei sugugi, vaid kui teie ei paranda meelt, hukkute kõik nõnda samuti. Või arvate, et need 18, kelle peale langes Siloahi torn ja nad ära tappis, olid suuremad võlglased kui kõik muud inimesed, kes Jeruusalemmas elavad? Ma ütlen teile, ei sugugi, vaid kui teie ei paranda meelt, hukkute kõik nõnda samuti. Tässä on nyt sellainen tilanne, jossa näkyy se koko se henkinen maisema, mistä mä äsken puhuin. Ja see on nüüd selline olukord, kus paistab välja see vaimulik nii-öelda see maastik või olukord. Jeesuksen luokse tuli ihmisiä, jotka kertoivat, että Pilatus oli surmauttanut niitä galilealaisia, jotka oli tullut temppeliin. Ja siis Jeesuse juurde tuleb inimesi, kes ütlevad, et kuule, et Pilatus on nüüd hukanud neid galilealasi, kes tulid templisse. Ne oli siis sieltä Pohjois-Israelista tulleet. Põhja poolt tulnud. Jerusalemiin. Tulid Jerusalemma. Nytten odotus, itsestään selvä odotusarvo on. Et iseenesest mõistetav nagu siuke ootus on selline, että Jeesus raivostuu. Et Jeesus läheb sellest nagu närvi ja vihastub. Voi teitä roomalaiset. Ja hakkab kiruma roomlasi. Jumalan rangastus on teidän yllä. Et nyt tuleb Jumala karistus, tuleb teie peale. Ja ei olla varmoja, mutta todennäköistä on. Ei ole kindel, aga tõenäoline on. Nämä, jotka tulevat kertomaan Jeesukselle tätä juttua. Need, kes tulevad Jeesuselle seda rääkima. Ne ovat nimenomaan niitä israelilaisia, jotka taistelivat roomalaisia vastaan. Need olid just need iisraellased, kes võitlesid roomlaste vastu. Miettikääpä vähän. Mõelge nüüd natuke. Kun joku ihmisryhmä, kui mingi inimrühm kokee semmoisen pyhän oikeutuksen omille tekemisilleen. Kogeb sellist nagu püha õigustust oma tegevustele. Siinä niin kuin päämäärä pyhittää keinot. Ehk siis, et nagu eesmärk pühitseb kõik abinõud. Jos semmoselle menee joku sanomaan vastaan. Kui sellisele läheb keegi nagu siis väitma midagi vastupidist. Se koetaan heti vihollisena. Siis teda nähakse kohe vaenlasena. Kyllä minä tiedän. Ma tean. Esimerkiksi Eestistä. Eesti kohta. Venäjän vallan aikana. Et Vene võimu aegadel. Mä oon lukenut historian teoksia. Olen lugenud neid ajaloolisi väljaandeid sellest. Ei ihmiset uskaltaneet, enne voinut sanoa venäläisiä vastaan tai neuvostoliittolaisia vastaan. Siis eestlased ei saanud ja nad ei julgenud ega tohtinud öelda midagi Nõukogude Liidu ja Nõukogude võimu vastu. Kun ne tiesi. Sest nad teadsid. Vaikka ne olisi kuinka oikeassa. Isegi kui neil oleks õigus. Niin he joutuvat ikään kuin Neuvostoliiton vihollisiksi. Siis neist saavad hetkega kohe Nõukogude Liidu nagu vastased ja vaenlased. Tämmöisessä maailmassa ihmiset oppivat suojelemaan itseänsä. Ja selles maailmas inimesed õpivad justkui iseennast kaitsma. Ja sitä opitaan suojelemaan niitä, pannaan suu kiinni, suljetaan suu. Ja ennast kaitstakse tihti niimoodi, et hoitakse suu lihtsalt kinni. Näin tapahtuu ihan kaikkialla maailmassa. Ja seda juhtub kõikjal maailmas. Ei tämä ole mikään poikkeus. See ei ole mingi erand. Tämä on ihan normaali käytäntö. Normaalne käitumine. Ja te tiedätte sen, että ei mennä sanomaan niille, jotka ovat hirveän kiivaita ja katsovat, että teillä on oikeus käyttää väkivaltaa tai alistaa. Ei niille voi sanoa vastaan. Ja teate ju, et neile, kes kasutavad vägivalda õiguse mõistmiseks ja teavad, et nad on kindlasti, nagu neil on õigus, siis nendele sa ei saa midagi vastu väita. Ja nyt Jeesus on just tässä tilanteessa. Aga Jeesus on praegu just selles olukorras. Sen sijaan, että hän alkaa haukkumaan niitä
Pilatusta ja roomalaisia, selle asemel, et ta hakkaks nüüd samuti siis nagu võitlema Pilatuse ja roomlaste vastu, hän vastaa aivan käsittämättömällä tavalla. ta vastab täiesti ootamatul kujul. Jeesus sanoi siihen heille. Ja Jeesus ütles neile vastuseks, Luuletteko te, et kas teie nüüd arvate, että he olivat suurempia syntisiä kuin kaikki muut galilealaiset, koska saivat tuollaisen lopun? et nad olid suuremad patused kui kõik teised galilealased, et nad said sellise karistuse? Se on kaksi asiaa. See on kaks asja. Ensinnäkin hän ei ollenkaan puutu siihen ikään kuin siihen poliittiseen tilanteeseen. Siin üks asi on see, et ta mitte kuidagi ei sekku või ei puuduta nagu seda poliitilist olukorda selles sündmuses. Se menee aivan ohi sen. See läheb täiesti mööda. Mutta hän puuttuu toiseen asiaan, mikä oli koko ajan ihmisten mielessä. Aga ta puudutab hoopis teist asja, mis oli kogu aeg inimestel nagu meeles ja mõttes ja hinges. Ensin ne ajattelen ne ihmiset, että roomalaiset on tehnyt niille noin. Inimesed mõtlesid nii, et vaata, roomlased on käitunud nüüd niimoodi. Ja toinen, mitä ne ajattelee. Ja teine asi, mis nad mõtlevad, Niiden galilealaisten, niiden on täytynyt tehdä jotakin syntiä, koska niillä tapahtui noin. et need galilealased, kes kannatasid niimoodi, et nad on järelikult teinud mingit pattu, et nad pidid niimoodi kannatama. Siis se oli vaan täällä semmoinen sanaton ajatus, joka oli kaikille selvä, mutta sitä ei ole mihinkään kirjoitettu. Ja see oli selline mõte, mis oli kõikidel peas olemas, seda ei ole kuhugi kirjutatud, aga kõik mõtlesid seda mõtet. Meille se esiintyy sillä tavalla, Meil see võib-olla tuleb esile sellisel viisil, kun minulle tapahtuu jotakin oikein pahaa. kui minuga juhtub midagi kohutavat Tai minun läheiselle rakkaille tapahtuu jotakin oikein pahaa. või minu lähedasele või kellelegi armsale inimesele juhtub midagi väga paha, Niin minä ajattelen, siis mina mõtlen, mitä syntiä minä olen tehnyt, et mida pattu mina olen teinud, että tapahtui näin. et niimoodi juhtus. Huomaatteko, se kulkee ihmiskunnan tässä ihmisolemuksen virrassa koko ajan kaikkialle maailmaan. Tällainen kysymys, mitä syntiä, mitä pahaa minä olen tehnyt, kun nuille kävi noin tai minulle kävi näin. Ja kas panete tähele, et see küsimus kulgeb nagu siin inimjões nagu läbi terve maailma ja läbi rahvaste, et kui midagi juhtub, siis inimene hakkab mõtlema, et mida mina olen teinud, et see asi praegu juhtus. Ja ihmiset ajatteli myös tällä tavalla sen takia, Ja inimesed mõtlesid sel viisil ka seepärast, että niille opetettiin näin. sest neile õpetati nii. Se on sun syy. See on sinu süü. Jotakin pahaa sun on pitänyt tehdä. Järelikult sa oled midagi paha ikkagi teinud. Tai sitten opetettiin, että sinun äitis tai sinun isäs tai joku teidän suvus on tehnyt pahaa, kun sinä olet noin sairastunut. Või siis õpetati nii, et keegi sinu suguvõsast, su ema või isa või keegi on teinud midagi paha, et sina oled niimoodi haigeks jäänud. Ja kun syntyy esimerkiksi vammaisia lapsia, Ja kui näiteks sünnib ka puuetega lapsi, niin ne ajatteli, että äiti on tehnyt jotakin pahaa. siis mõeldakse, et ema on kindlasti teinud midagi paha. Tänä päivänä näin tapa ajatella. Ja tänapäevalgi mõeldakse samamoodi. Ja esimerkiksi muslimimaailmassa opetetaan niin, että jos syntyy vammainen lapsi, se on äidin syy. Ja moslemitele tänapäevalgi õpetatakse niimoodi, et kui sünnib puudega laps, siis see on ema süü. Se on hirvittävä taakka kantaa. See on kohutav koorem, mida kanda. Nyt Jeesus sanoi, että ei ole näin. Ja Jeesus nüüd ütleb, et ei ole nii. Jeesus opettaa sen muuallakin tämän sama asia. Jeesus õpetab ka, nagu mujale viib selle sama põhimõtte. Kun sinulle tai jollekin on tapahtunut näin tai näin, se ei johdu siitä, että sinä tai joku teidän suvussa on tehnyt syntiä. Et see, kui sinule või sinuga on juhtunud mingi paha asi, siis see ei ole sellepärast, et keegi sinu suguvõsast või sina, et sa teinud mingi kohutavat pattu. Se saattaa vaan johtua siitä, että elämässä tapahtuu näin. See juhtub lihtsalt sellepärast, et vahel elus juhtub lihtsalt asju. Ei äiti ole tehnyt mitään syntiä tai iso äiti, jos niille syntyy vammainen lapsi. Siis ema ei ole teinud midagi pattu selleks, et talle sünnib puudega laps. Näin Jeesus opettaa.
Niimoodi õpetab Jeesus. Mutta sitten tämä jatkuu ihmeellisellä tavalla. Aga siis see jätkub veel imeliselt. Mutta ellette te tee parannusta, Aga kui te ei paranda meelt, samalla tavoin te kaikki olette tuhon omia. hukkute kõik nõnda samuti. Ajatelkaa. Mõelge nüüd. Kiivaana ihmiset tulee Jeesukselle selittää, että mitä tapahtui temppelissä, kun tapettiin galilealaisia. Siis väga erutatuna tulevad inimesed Jeesuse juurde ja räägivad, et mis seal templis juhtus, et seal tapeti galilealasi. Ja halutaan sanoa, että mitä mieltä sä oot niistä roomalaisista. Ja tahetakse Jeesuselt nüüd küsida, et mis on sinu arvamus nende roomlaste kohta. Niin Jeesus sanoo niille. Ja siis Jeesus ütleb neile. Niin. Jaa. Mutta ellette te tee parannusta, teille käy samalla tavalla. Kui teie nüüd ei paranda meelt, siis teiega juhtub samamoodi. What? Mida asja? Tee parannusta mistä? Et paranda meelt millest? Tämä jatkuu. See jätkub. Jeesus kertoo niille vastatarinan. Jeesus räägib neile siis vastu ühe loo. Tämä on muuten niin tyypillistä juutalaista, kun esitetään kysymys, niin siihen vastataan esittämällä vastakysymys. Ja see on nii juudi komme, et kui esitatakse küsimus, siis sellele vastatakse esitades vastu küsimus. Minä tiedän tämän. Et mina tean seda. Minä olen 45 vuotta ollut juutalaisen naisen kanssa naimisissa. Ma olen 45 aastat olnud juudi naisega abielus. Nyt Jeesus esittää vastatarinan. Ja Jeesus räägib nüüd vastu loo. Entä ne 18, Või arvate, et need 18, jotka saivat surmansa, kun Siiloan torni kaatui heidän päälleen? kelle peale langes Siiloa torn ja nad ära tappis? Luuletteko te, Kas arvate, että ne oli jotenkin syntisimpiä kuin ne muut, jotka ei et kuolleet? nad olid kuidagi suuremad patused kui need, kes ei surnud? Eivät olleet. Ei olnud. Ennen kuin jatketaan, mä selitän. Enne kui jatkame, ma seletan. Jeesukselle kerrotaan tarina pahoista roomalaisista. Jeesusele räägitakse lugu pahadest roomlastest. Me kysytään, mitä teet? Ja küsitakse, et mis sa nüüd teed? Hän sanoo, että ellette te tee parannusta. Jeesus ütleb, et mitte mina ei tee, vaid teie peate parandama meelt. Teille käy samalla tavalla. Muidu teiega juhtub samamoodi. Ja nyt Jeesus kertoo niille tarinan Siiloan tornista. Ja Jeesus räägib nüüd loo sellest Siiloa tornist. Tästä Siiloan tornista muuten on ihan siis historiallista tietoa muuallakin, että tämmöinen on tapahtunut. Ja siis sellest Siiloa torni loost on palju muud ajaloolist teavet ka, et nii tõesti juhtus ajaloos. Siellä kuoli 18 ihmistä. Seal oli 18 inimest. Mitä juutalaiset ajatteli automaattisesti? Mida juudid automaatselt mõtlesid, kui nad seda kuulsid? Jos tapahtuu luonnonkatastrofi, Kui juhtub mingisugune looduskatastroof, niin silloin ihminen ei ole siihen syyllinen, inimene ei ole selles siis nagu süüdi või põhjustaja. vaan se on niin kuin Jumalan käsissä. See on justkui siis Jumala kätes olnud. Siihen aikaan tämmöinen Siiloan tornin kaatuminen, se katsottiin ei insinöörien syyksi, vaan Jumalan sallimukseksi. Siis selline Siiloa torni nii-öelda langemine, seda ei nähtud kui inseneri viga, vaid seda nähti, et Jumal nüüd lasi sellel juhtuda. Eli mitä Jeesus tekee? Ja mida Jeesus siin teeb? Roomalaiset paha. Roomlased paha. Niin Jeesus asettaa sinne vastaan Jumalan hyvää. Ja Jeesus asetab sinna vastu siis Jumala, kes on hea. Siltikin täällä kuolisi ihmisiä. Ja ikkagi seal surid inimesed. Ja nyt hän sanoo taas omalaatuisella tavalla. Ja siis ta ütleb jälle omal nii-öelda moel, omal kombel. Mutta ellette te tee parannusta, Ja kui teie ei paranda meelt, teille käy samalla tavalla kuin niille. siis teiega juhtub samamoodi. Ette te minkään tornin alle jää, mutta te tuhoudutte. Te nüüd ei pruugi mingisuguse korstna alla jääda, aga te hukkute. Mistä Jeesus puhuu? Millest Jeesus räägib? Nyt me tehdään tähän teille. Mä teen teille myllyn.
ma ehitan nüüd teile ühe veski. Katsokaapa, tässä on mylly, joka jauhaa kaiken rikki, mikä sen sisälle joutuu. Siin põhimõtteliselt on nüüd siis veski, mis jahvatab kõik puruks, mis sinna sisse satub. Näettekö tämän mylly? Kas näete juba? Jos ette näe, pankaa silmät kiinni, niin näette paremmin. Kui te ei näe, siis pange silmad kinni ja hakkate kohe paremini nägema. Tähän myllyyn on 2 ovea. Sinna veskisse läheb 2 ust. Täällä toisessa ovessa lukee, että oikeutettu viha. Ühe ukse peal on kirjutatud siis põhjendatud või nagu õigustatud viha. Nimittäin, Nimelt, kun Jeesus sanoo, ellei te tee parannusta, niin te tuhoudutte. Tee parannusta mistä? kui Jeesus ütleb, et kui teie ei paranda meelt, siis te hukkute, aga ei paranda meelt, siis millest? Mistä teidän pitää tehdä parannusta? Millest peab nüüd siis meelt parandama? Siitä asiasta, joka johtaa näihin kamaliin tekoihin. Meelt parandama peab nendest asjadest, mis viivad nende kohutavate tegudeni. Eli vihasta. Ehk siis vihast. Se on ihan sama roomalaisen viha juutalaisia kohtaan. See on täpselt sama roomlase viha siis juudi vastu. Se on paha. See on paha. Mutta juutalaisten viha roomalaisia kohtaan on yhtä paha. Aga juutide viha roomlaste vastu on täpselt sama paha. Ja kun viha, oikein semmoinen pitkä vihaisuus, tekee pesän meidän sydämeen, Ja kui viha teeb oma pesa, selline pikk ja sügav viha teeb pesa meie südamesse, se tuhoaa meidät. see hävitab meid. Me huomaamatta astumme tästä tämmöisestä vihan ovesta tähän myllyyn sisälle. Me märkamatult astume sellest viha uksest sinna veskisse sisse Ja kun me olemme täällä, ja kui me oleme seal veskis, niin viha tuhoaa meidät sisältä päin. siis see viha hävitab ja jahvatab meid seest poolt. Viha kerta kaikkiaan kaventaa ja kuristaa elämän. Viha igat moodi ta hävitab ja ta lõhub elu. Nytten tämä toinen ovi, joka on siellä teidän puolella, Ja see teine uks, mis on siin teie pool, tässä lukee semmoinen, että tuolla oli niin kuin semmoinen ansaittu viha ja tällä puolella on semmoinen, niin kuin, mitenhän se sanotaan suomeksi, eikä vielä vaikeampi eestiksi, iroksi, niin kuidas see nüüd soome keeles on siis? Epäoikeutettu, epäoikeudenmukainen viha. Siis põhimõtteliselt, kui siin ühe ukse peal oli kirjas nüüd siis selline nagu õigustatud viha, siis teise ukse peal on kirjas nagu ebaõiglane vihkamine. Saitteko kiinni? Täällä on siis oikeutettu viha, koska se on ainoa oikea reaktio. Siis ühel pool on nagu see õigustatud viha, mis on ainukene õige reaktsioon mingile asjale. Se on luontainen reaktio. See on ju meie loomuses see reaktsioon. Mutta täällä on väärä viha. Aga siin on nagu vale viha. Ja se tarkoittaa sitä, että ihminen alkaa itse kehittämään omassa sydämessä ikään kuin elättämään vihaa, joka kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. See tähendab siis seda, et inimene justkui hakkab ise oma südames looma ja välja mõtlema mingit viha, mis siis ühel hetkel hakkab kasvama ja kasvama ja kasvama. Se saattaa tulla aivan mitättömästä pienestä loukkauksesta. Ja see võib tulla siis ükskõik kui pisikesest, kas või solvumisest. Joku on sanonut tahattomasti jotakin pahaa tai rumaa sinulle. Keegi on öelnud midagi kas siis tahtmatult, kas siis kehvasti või halvasti sulle. Ja sä oot alkanut miettiä sitä, ai se sanoo niin. Ja sa oled hakanud mõtlema, et oi, ta ütles mulle nii ja nii ja nii. Ja minä kasvatan ja kasvatan ja kasvatan ja siis ma kasvatan ja kasvatan seda viha. Ja joskus se on niin iso, että se ottaa minut valtaan. Ja ühel hetkel see kasvab nii suureks, et ta võtab mind oma valdusesse. Niin minä huomaamatta astun tästä ovesta Ja sisään. siis ma jälle märkamatult olen astunud sellest uksest sisse Seison tässä samassa myllyssä. ja seisan sellest täpselt samas veskis. Ja se jauhaa minut rikki. Ja see jahvatab mind katki.
Jeesus ei edes, se niin kuin ohitti koko sen kysymyksen. Jeesus täiesti nagu läks mööda kogu sellest küsimusest, mis talle esitati. Mutta se meni sinne ytimeen, mistä tulee se paha. Aga ta läks sinna nagu tuuma juurde, et kust tuleb see paha. Ja hän sanoi, Ja ta ütles, ellet sinä tee parannusta siitä pahasta, mikä kasvaa täällä sydämessä, kui sa ei paranda meelt sellest pahast, mis kasvab sinu südames, niin se kasvaa ja tuhoaa sinua. siis see kasvab ja see hukutab ja hävitab sind. Tämä oli äärettömän kovaa puhetta ihmisille, jotka elivät oikeutetusta vihasta roomalaisia kohtaan. See oli tohutult kõva kõne nagu nendele inimestele, kes elasid sellest nagu õigustatud vihast roomlaste vastu.